שוין די וואך די פרשה ויאמר ה' אל משה בוא אל פרעה, קום צו פרעה. שטייען שוין אלע ספרים וואס שטייט בוא אל פרעה נישט לך אל פרעה. גיי צו פרעה, וואס הייסט קום צו פרעה? און אבער דעמאלטס ווייסן מיר אז ס'שטייט וכל צרתם לו צר, און אלע צער פון כלל ישראל לו צר איז א צער פאר אים פאר כביכול פארן אייבערשטן אליינס. די אייבערשטער איז בצער ווען א איד האט צער ווען ס'איז דא צער אין כלל ישראל. און שטייט עמי אנכי בצרה. איך בין צוזאמען מיט ענק אין א צרה, ווייל א מענטש גייט מיט א שוועריקייט, זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער איז דארט מיט דיך, דער אייבערשטער איז נישט פון דערווייטנס אזוי ווי א דזשאדזש געבט א גזירה און ער האט גארנישט צו טון, ער גייט מיט מיט דיך. דא שטייט ויאמר ה' אל משה, בוא אל פרעה, קום צו פרעה, איך בין דא ביי פרעה, איך בין דא אין די מצרים, איך בין דא אין די שוועריקייטן, און און זאלסטו וויסן אז איך בין דער וואס שפיר מיט צוזאמען מיט דיך, איך ווייס וואס דאס מיינט. נישט אזוי ווי די אמאליגע רבי וואס האט געגעבן א פראסק און האט געזאגט, גלייב מיר ס'טוט מיר מער וויי ווי ס'טוט. שוין, האב איך געטראכט אזוי, ס'איז דא א מורא'דיגע מעשה פון די ראב"ד, די ראב"ד איז געווען א ראשון, די ראב"ד האט געזאגט, ס'איז דא אין די שאלות תשובות ספרים אהין צוריק זעט מען די מעשה, עס איז געווען עפעס א איד איז געקומען, א קאפל איז געקומען צו די ראב"ד, און די קאפל האט געזאגט, די אינגערמאן רופט זיך אן, ער זאגט אז זיין מאמע איז א אלטע פרוי, א קראנקע פרוי, זי איז שוין א צובראכענע פרוי, און זי וויל אריינמופן צו אים אין שטוב. די ווייב שרייט, ער אויך, אז ער וויל נישט זיין מאמע זאל קומען וואוינען צו אים. פרעגט די ראב"ד פארוואס, זאגט די ראב"ד ווייל זאלסט וויסן עס איז זייער א שווערע, אז מיין טאטע מאמע איז א שווערע, א שווערע, א שווערע פרוי, זי מאכט פראבלעמען, און זי, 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 זי וועט אריינקומען זי וועט צושטערן די שלום בית, זי וועט צושטערן די שטוב, עס וועט נישט טויגן, דו ווילסט דיין שוויגער זאל וואוינען ביי דיר? עס וועט נישט, עס וועט נישט טויגן. וואס טוט מען דא? איך האב א ענין פון כבד את אביך ואת אמך, איך דארף מכבד זיין מיין מאמע. און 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 מצד שני איך על כן יעזוב את אמו ודבק באשתו און איך קען נישט האבן קיין שלום בית מיט זי. וואס איז די הלכה? וואס מיינסטו דער דער ראב"ד האט געפסקנט? דער ראב"ד האט נישט גלייך געפסקנט, ער האט געזאגט איין מינוט, געב מיך צייט, איך וויל עס איבערטראכטן. דער ראב"ד האט געלאזט רופן עפעס א פרוי פון שטאט, ס'איז געווען עפעס א פרוי וואס איז געווען א עסקנית, איך ווייס לאמיר זי רופן א טערעפיסט, א טערעפיסט פון יענע צייטן, שוין געווען טערעפי, מכאן ראיה, זעהסט פון דעם מעשה איז דא א ראיה, ס'איז געווען אמאל א טערעפיסט שוין דעמאלס. און האט ער געלאזט די פרוי אריינקומען צו זיך אין שטוב, ווייל דער ראב"ד'ס מאמע האט אויך געוואוינט ביי אים אינדערהיים, און זיין ווייב איז זיך זייער גוט אויסגעקומען מיט זיין מאמע. האט ער געזאגט פאר דער פרוי, איך וויל זאלסט וואוינען ביי מיר אין שטוב פאר א וואך צייט, זאלסט צוקוקן וויאזוי מיין ווייב מיט מיין מאמע קומען זיך אויס, וויאזוי יעדער האט זיך די באונדעריס, וויאזוי מ'איז זיך מכבד, און וויאזוי מ'ווייסט ווי איין ווי אויס, אסאך מאל מיין מאמע זאל נישט פרעגן צופיל קשיות, זיך נישט אריינמישן, און זאל קענען אלעס געהעריג. שוין, זי האט געוואוינט ביי די ראב"ד א וואך צייט, די ראב"ד האט געלאזט צוריקרופן דעם קאפל, ער האט זיי געזאגט, איך וויל די פרוי זאל וואוינען ביי ענק אין שטוב, נעם אריין דיין מאמע, און די פרוי זאל אויסשטעלן וויאזוי די שטוב זאל צוגיין. סאו די פרוי האט אריינגעמופט דארטן, ס'איז געקומען נאך א וואך צייט, זי איז געקומען צו לויפן צו די ראב"ד, זי האט געזאגט, פארגעט אבאוט איט, ס'נישט דא וואס צו רעדן, די פרוי איז א כלב'טע, זי איז א רשענטע, א עכטע שוויגער, ווי זאגט מען א שוויגער מיט אוירינגלעך. שוין, דער ראב"ד האט גע'פסק'נט, טאקע ביסט טאקע נישט מחויב, דארפסט נישט ארייננעמען דיין מאמע, אבער דארפסט זיכער מאכן להלכה דאכט זיך מיר, דארפסט זיכער מאכן אז פיזישע זאכן, זי האט א דאך איבערן קאפ, פוד ענד שעלטער ווי מ'זאגט דארפסטו זיכער מאכן זי האט, אבער זי מוז נישט וואוינען ביי דיר אין שטוב. מ'זעט פון די מעשה א מורא'דיגע זאך, דער ראב"ד האט נישט גלייך גע'פסק'נט, יא גיי גיי אוודאי. זאגט ער ניין, למעשה זי איז א אידישע פרוי, אפשר די קאפל, די פרוי מיט די מיט די מאמע ווייסן נישט וויאזוי מ'קומט זיך אויס, לאמיך לאמיך צולייגן נאך כוחות און נאך צייט, דער ראב"ד איז זיכער געווען זייער א ביזי רב, אבער מיט דעם אלעמען האט ער געטראכט לאמיך צולייגן כוחות אז די מאמע, די באבע דארטן זאל קענען וואוינען, ער מיטגעגאנגען, דאס הייסט בוא אל פרעה, אז מען גייט מיט צוזאמען מיט יענעם, דער אייבערשטער איז דארטן כביכול צוזאמען מיט אונז אין די צרה, משה רבינו איז געווען צוזאמען מיט די אידן אין מצרים און ער האט געזען וואס דאס איז, פארשטייט מען וויאזוי מען דארף צוקוקען וואס דארטן טוט זיך דארטן אינעווענדיג, מען קען נישט סתם פסק'ענען פון דערווייטענס, מען קען נישט סתם זאגן עס טוט מיר מער וויי ווי עס טוט דיך וויי, ניין, זאלסטו וויסן אז מען דארף גיין, דאס איז די ווארט, און דאס ענדיגט זיך די וואך די פרשה, שטייט מיט ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמר החודש הזה לכם, וואס שטייט בארץ מצרים לאמר, אוודאי איז געווען אין מצרים ווי משה רבינו האט גענומען האט געהערט פון דעם אייבערשטן די מצוה פון חודש הזה לכם, נאר וואס דען די חודש הזה לכם גייט אן אויף די מצוה פון קידוש לבנה, די אידן אונז ציילן מיר די לוח לויט די לבנה, און די און די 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 גוים ציילן לויט די זון. וואס איז די לבנה אנדערש ווי די זון? די זון שיינט יעדן טאג די זעלבע שטארק און אלעס פארט די זעלבע, ס'איז פרעדיקטעבל, ס'איז פארט. די לבנה האט התחדשות, ס'באנייט זיך, ס'ווערט קלענער, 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 ס'זעט אויס טונקל, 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 ס'זעט אויס ווי מ'איז ממש אויף צרות, ס'טויג נישט, מיטאמאל ווערט עס צוריק לעכטיג, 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 לעכטיג. דאס וואס די אייבערשטער, בארץ מצרים, אין מצרים האט די אייבערשטער געזאגט זאלסטו וויסן אז זאלסטו וויסן ס'קומט לעכטיגקייט, און ס'גייט זיך אלעס אויסארבעטן ווי ס'דארף, ס'ווערט מער און מער לעכטיג. און די אייבערשטער העלפן זאל מען וויסן אז בשעת מען גייט אדורך א טונקלקייט זאל מען וויסן אז ס'גייט ווערן לעכטיג אזוי ווי מען זאגט ביי חודש בענטשן ויהי אור הלבנה כאור החמה ס'זאל נישט דארפן דורך גיין די טונקל אנצוקומען צו די לעכטיגקייט. האב א זיסע לעכטיגע שבת און לאמיר זען צו ארויסצונעמען טאקע פון דעם אז ירידה לצורך עליה.